I was not expecting the rain today. Just a light sprinkle. Just enough to cool things off a little bit, which is pretty nice. Okay, we've pretty much reached our destination here, so. Wen, kuya. I guess that'll about do her. Have a nice day, everyone. Bye-bye.